Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ramadan mubarak, mor bái. Zanzuri faiyé, aiyér hoite hoite furai giyé goi, baki uggwá fai ni duwá fai. Allahu alam. Baki yó onora ze zonnor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkunore hefzo amanor sáte rakí, ei Ramzan Shorifor ruzare yó mukammal bábe rakí Allah toufik ata gorí douk. Amin ya rabbil alamin. Ono biyar bedali Allah bela mushara gorí douk, inshallah. Yar bade Ramzan mas hísabe de asé, ruza loiyóre beci hotá hon bála no, betor no buliyóre de asé, mata no za. Te yián to añár Maulana sáb ekkán ziyán topic tuli ainné, ziyán message yián de asé, koumolla buli solodde bokto ibár maze beci hoile beci zorurot, beci hoile beci zorurot. Ei zorurot buli buziyóre mui yó Maulana sábor hotár maze asé kessú ezafa hoi bela nizor koumore zodi buzi dekí, buzai dibolla, liwajhillah, lillah fillah, onorar moto házir óilam rabe. Ruza loiyóre añár matito mon mocin. Lekin hotá yián beci zoruri hotá. Ehón mor bái yián duniyar hálot ek nozor sai añára bekkune. Bekkune dekír. Duniyar hálot, duniyar hálote ki tekaza gore Rohingya koumor uore. Duniyar hálot to solibo, inor hono añára rukí no faijjum. Buzón né? Tar bade yó añára nizor koumor mosola yiánore de asé buzibálla añáralla iín kafi. Ettú kessú añára tinga da ókkol. Buzón né? Ettú loiyóre nizor koumor uore fit gorí. Nizor koumor hálotor uore fit gorí. Hás gorí Arkanor zominor zosai. Arkanor zominor maze zalem uggwá guzori giyé goi, military hókumote Rohingyare genocide goijjé, case soler. Duniyar under criminal court or maze solok. Ar dhátu zalem ar uggwá aiccé de Rohingyalla buliyóre military hókumot onora hom no. Dobol zulum gorédde Arkanor maze, onora hóbor no fúno. Hóbor no fúno. Bana añára duniyar hóbor loi fori táikkum né? Nizor koumor uore ki hálot, bura hálot solar zalem ókkole, iín nizor koumottú báfa sinta gorón, yián añárar foila cúrur maze añárar uore wajib en hoiyum añí. Buijjó né? Wajib en hoiyum. Añárattú age nizor koumor báfa báfa gorédde. Nizor koumor mosolar báfa báfa gorédde. Duniyar mosola yián añára loi báfi ar hono añára kessú gorí faijjum né. Há, ekkán gorí faijjum, musolman hísabe dua gorí faijjum. Bos ettuk. Lekin añára Rohingya koumolla buliyóre, Rohingya koumor mosola ziyán soler, yián añára Rohingya foittó zonolla buli yián de asé wajib. Yián añárattú yián gorá foredde. Arkanor zominor maze zalem uggwá guzori giyé goi, ar uggwá zalem ziba Mog bagi ókkol aiccé. Iba iye bana sirif morot fuain no, maiyafuain ó de tanedde. Fúno, raidda hailla hóbor maze onora. Iín hóbor uçí diyan dehó de. No uçé de beca beci asé. No uçé de beca beci asé. Buijjó né mor bái? Tóile ei zalem Mog bagi ze hísabe zulum gorer, ei zulumottú añárattú mani azad faibolla buli ki gorá foribó Rohingya koumottú? Ki agor dhoilla añárar Maulana sáb hoiyé manda asé, Bangladec cúkuriya adai gorí gorí, Bangladecor hókumot cúkuriya adai gorí gorí, en gorí táikkum né? Ar nizor koumot asé, yián kalla goró, huán goró na, yián kalla edún edún ar hon. Ham en gorí gorí táikkum né? Añárattú en goríbar okta nái. Há, cúkuriya, Bangladec añárar zaga diyé cúkuriya, duniyai háijja diyé cúkuriya. Lekin cúkuriya gorí gorí añára luçi táile ham no óibo. Cúkuriya gorí gorí ar zonore araile ham no óibo. Ehón okta honnúa aiccé, hon hoi gorana bazi okta, ar Maulana sáb hoiyé. Ere entezar goríbar okta nái ar. Honíkkare to saibálla, hé, honíkkare to borosa goríballa entezar, borosa Allar uore. Honíkkare uore borosa goríballa iba okta iba nái ar. Borosa sirif Allar uore. Yakin biccác sirif Allar uore. Añára Rohingya koumottú ehón okta uba aigiyé de. Ar zonore araibar okta nái. Nize nizor hotá ho, nizor hotá ho. Añárare Allaye fursot diyé de okta ibar maze duniyai háijja der. Bangladece zaga diyé, cúkuriya, cúkuriya. Añárattú ehón cúkuriya adai gorí, yar age cúkuriya adai goijjílam. Ehóno cúkuriya adai gorí. Bangladecor hókumotor adde, pablikor. Lekin yián mani yián no. Fotidin cúkuriya adai gorí gorí boiton, hái foriton en no. Añárattú yián zaga diyé itara, thík asé, bála, bála hotá. Yián ottí aiyér añárattú nizor koumor mosola yiánore hál gorón nizolla buli, añí wajib, sunnot no hoiyum, foroz hoiyum. Yián foroz. Yián ar Rohingya koumolla foroz, mor bái, buijjó né? Yétolla hoóidde, okto iba ezone ezone dahá dibolla, ezone ezone de asé araibálla, Bangladecor cúkuriya de asé, cúru óite ahér foijjonto gorí gorí táibar de asé, moiye hákai luçi táibolla no. Añára beci gorí félai cúkuriya. Muúmikká cúkuriya gorát así yóde, lekin añára cúkuriya gorí gorí de asé, añára zindigi endilla zaibó de no. Añára Rohingya koumor mosola ziyán asé, zalem uggwá guzori giyé goi, ar uggwá zalem aiyér Rohingyar uore ze zulum cúru goijjé Arkanor uore, iínottú añárattú azad óibolla buli kucíc gorá foribó. Nizor koumor mustokbel, nizor koumor de asé future olla buli añárattú ham gorá foribó. Okto iba añára Rohingya koumolla sunari okto, okto dahab. Iba zodi añára eri di félai dile ó Rohingya koum ókkol, endilla okto iba ar no aibó. Iba ar no aibó añárar zara mozin. Buijjó né? E okto ibar maze honíkkare añárattú arai no farer, beci arai félaiye. Beci dahá di félaiye golti. Ar nizor goltire honíkka dahá no di. Ar zonor goltire beci dahá di félaiye. Buijjó né? Hín ar no gorí. Hín ar no gorí. Ar Maulana sábe hoiyé fán, no dile ek góror maze sair zon fuain asé na, dui zon do. Hás gorí Rohingya refugee kemfor maze hoóidde, ó bazi ókkol, Rohingya maa boin, baf boin ókkol, Bokto ibá endilla gorí tuáñrare duniyai no rakíbo yían maze. Hálot duniyar gán añí yar age hoiyí. Duniyar maze solodde hálot híkka ekzon só. Hálot zibá óiye yer, tuáñrare refugee raikké no faibar. Hálot zibá óiye yer, Rohingya refugee tuáñra háibolla dollar hodún dór, 12 dollar, 11 dollar né, hín no faiba. Tóile tuáñrar uore ki hálot óibo? Rohingya koumor uore ki hálot óibo? Yían urdú só, añí foila cúrut hoiyí. Te yían bá ókkole tulo, duniyar hálot sair lo. Buijjó né, Rohingya koumor uore, Rohingya hás gorí Rohingya refugee camp or maze ze ration wagera soler, mumkin zai boddu boni zaiboi. Hálot bar mike só, onora duniyar hálot. Buijjó né? Zibá óiye yer, Rohingya refugee camp or maze asó de mor báiyain, onora 12 dollar no 1 dollar no faiba. Tóile tuáñrar uore ki hálot óibo? Bokto táite, time táite, fursot táite, Allah ye diyé de bokto ibáre, kimot boli buzíyore, Allar cúkuriya adai goríyore, nizor koumor mosola zennán, yían uzu diyan do. Yían uzu kiyal goró. Honíkkar kiyán, honíkkar to aráibolla okto nai ar. Time nai. Muin sair zon asé né, tin zon asé né, dui zon do, ek zon do. No goile fiçi fiçi nelo. No goile baijje baijje nelo. Tiya no laibo. Arkanor maze Mog bagi ókkole Rohingyar maiyafuain, morotfuain tani tani loi zagói de, ítara tiya hone der. Ítara tiya hone der. Edduggún don sompotti Rohingyar félai hábilai de, hábilai de Moge. Inor jaiza hone der. Inor tiya hone diye. Ar hone dibo? Ikká asani hoijjum. Ar itar bó magara, uitar bó magara, iyan félai dibo lagoi. Itare aras gora, itare handa, uitar handa de, itar hase handon, itar hase sogro bani zaron, itare bó magoron, hín félai dibo lagoi. Okto ibe gi. Okto ibe gi bazi okkol. Allah ye diye de fursot ibáre kimot buli buzíyore, Allar niyamot buli buzí, Rohingya koum okkol, nizor hók ola buli loro. Nizor hók ola buli loro. Zalem loi mukabela goro. Honíkkare dehá zar no fare, bekkúne dehór. Bokto giyé de ibá mumkin no óibar. Mumkin no óibar bazi okkol. Buijjó né, yían maze luri há há, luri zaibolla. Fursot ibá zaiboi mumkin, yían zaiboi. Bazi okkol onguri só, hoito hotá onguri kiyal gorí só. Duniyar hálot zibá óiye yer. Onora yá 12 dollar fadde né, 8 dollar fadde né, 10 dollar fadde né, hín no óibo. Hín dói no táibo de. Hín dói no táibo de bazi okkol. Tóile onora hálot ki óibo? Etolla hoidde time táite, bokto táite, fursot táite. Ó bazi okkol, Allah de Allah nobi hoide torika uore aiyóre, onora nizor hók ola buli juddojohod goró. Taki Rohingya koum gulami tó azad ói. Tuáñra beggúne zar zar goijjó, te waz ar no goijjó. Ar óilam de waz goríyar fati, waz maniyar fati no. Waz ar gorá no foribó Rohingyare. E tui ar no goris, e tui ar no goris, e tui ar no goris. Ar hín hín hoó no foribó. Ki goríbo de? Híyan ze goré taré dóri de bótka golai dibo de. Hotá buijjó to? Ziyán no goríbar na hoói na, foila tu hoói asó, híyan zehón gorér, hítara ar no goríb buli hoóibar, waz goríbar time ibá giyé goi. Hítara ehón bótka golai dibo de. Híddur buzor falla. Ekkán. Dusra nomboror maze añára beci zulum hái aiccí, 2017-16 óite Bangladecor maze beci sahara diye, beci cánti diye, Bangladecor maze añára zalar de iman bazabolla buli de aiccí, ere hotá hotá din beggúne hoi, hí kuwaisan ar bad dibi no. Kenne furan gan gaibar time nai, ehón notun notun gan gaibar de beggún. Ehón gaibar de honnán, górboti ekzon ekzon ehón manúic nela forer Allar rastat. Decor maze tái tái zendilla gór háin diya foitto, kuli háin diya foitto, militiri Moge budule baijje baijje nele to, ya nela de dekó de ne, foisa loito loito ya beri zon, beri zon, ledar gori ala gati gati, ói ne? Ki hoitam? Hone hoódde, hoódde, hoódde matá hoórar. Hon matá hoórar de, uoror matá hoórar de, tolor matá hoórar de. E ruza loi de garíte sete de mikká oi dibo uthi kela ara. Te Mogor matá, uoror matá hoórani Ruáingga cánti didde, Mogor tolor matá hoórani Ruáingga cánti didde ehón. Iddúre buijjó buli buijjó, Allah mota hoó loi kele bilailla hotá aibo buli. Etolla gairot gorí edde, górboti kandi kandi, e kempottí 34 kemp asé né, eto kemp, ek kempot ek bolhot kudún manúic asé, kattú hoó juan fua asé, iín beggín sai guni edde listi gorí, ek górottu ekzon, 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 Allar rastar maze kurbani dibolla, dibolla foredde. Hé, goi gan híba loi aiyó. Gan híba loi aiyó. Abu Ammaror murti sai, Abu Ammaror murti sai, Abu Ammar añárar lidar, en goi slogan di diyare tempat no goijjó arere. Abu Ammar ekele dec azad gori no faribo. Abu Ammar ekele dec azad gori no faribo. Abu Ammaror murti tuáñttu ar saá no foribo. Híbar murti sóiye sai bile híbar loi zeén gora fore gorer, Allar fokkó nizottu hókum óibo, óibo de. Here gan hín loi tui ar ere foto video banai de gorbo melo turaiyó. Ya tuáñra goriba de ki? Añára decólla zan diyum, dec loiyum, hók loiyum, hók sai, añárar hók loi añára decót añára ze zibon zabon goijjum, bosobas goijjum. Añárar fissá nibo furai gele goiyó, añárar nosol ókkol, generation ókkol fore aibó de hítara decwala boni fare fán. Híyan buli gorí demakor mazé loiyadde, gór hain di diyadde, baijje baijje niye no. Decór mazé Moge baijje baijje lodde tiya dedde no ne? Military baijje baijje hain loiye de no ne? Kuli hain, pota hain diya foijje de no di baijje ne? Tin dinniya, sair dinniya ki nam hoó, Rocel zeta hoi de. Gas kari diya forer, kucil kari diya forer, rasta bani diya forer, buli hoi nizor bát loi, nizor hána loi de. Tarfore kudu pira hái, kudu muri zeto, kudu górot aito. Óine? Yá Bangladecór mazé yá héndilla gorí de gór hain do. Bout din slogan di, bout din hora gan di gaiyí, ehón ar torana gan no gaiyum. Ei, tottú fua sairgúa asé né? Eggúa diya foredde, duwa diya foredde. Hoó de añí eggúa age dibi Allar raste giyé. Giyé goi dibi Allar raste, tar gín te giyé de kúciye. Ehón tui de ze hain hísabe dibi de, pota hain, kuli hain. Pota hain, kuli hain hísabe, tor aró 500 asé de, tui aró eggúa de. Kene dec no fa, Arkan no fa, tuáñrar Bangladece galame siri siri gora dibo niki? Arkan kene no diyan? Hé? Ar Bangladece sorkare tuáñrar siri siri gora dibo. Cúdu añárar Bangladece sorkare beci meherbani goijje, beci hábar de, UNHCR mata háte añárare beci cánti dedde, edun udun dedde, Allar raste añárar zan basai de, iman basai de. Gan hín ar no gaiyó. Gan hín ar no gaiyó, Abu Ammar murti tuáñra no faiyó, tuáñra fa no forer. Abu Ammar ze ham goijje, hí ham goríbolla añárattú nela forer de. Hé, goi slogan ibá loi aiyó. Tóile buzí faijjum de tuáñra kuddúr ze dece hók sór diyen. Buijjó buli acá gorí, hotá lamba ói zaibo goi, ar no hoir. Kiyólla Romzanor thaim tu matá ekka beri zaibo kiyá. Biyar dibe maf gorí diba, dibe dile buk. Beci Romzanor mazé eniyo. Inni saimun hon hoiye. Honikka zodi ulda sida hotá hoiliyo, tottú juab dito mone hoile juab diya forer diya. Juab dile ulda dibe. Ei híyar bodolar mazé inni saim, hé, goito hoi de ekka zagar mazé. Bura bala bout kessú hoilam na, kilip an huni adde, onora te maf se maf gorí diyo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buzí zini zar kilip an huni amol gorí faille bála óibo. E slogan hílle hono ham no óibo. Zedún video bano bano, abar hono ham no óibo de. Yián ekka rasta, gór foti gór hain dile baijje baijje nela foribo. Ki moloi, ki bal, ki mastor, ki modorosa, zere óibo ók goi, tor hono modorosa moloi giri kessú no solibo. E pota hain dibe diya. Pota hain dibe de, gór hain di diya de, zan dim de, zan torgal bekar gele goi, 10 zonor zan de kamot aibo. Engori. Sai, endilla gorí ede kowon kemotti, kowa bahadur neli fara sa sai. Manúic kudu ekere dór baradde bole, ekere dór bar Rohingya raza baradde, Rohingya chairman baradde, feda baradde. Ki goredde ene, ki goijje de? Bangladece tuáñra hábai dibo. Ami ar no hoi. Zai goi. Cúkuran, ma salama.